Hara hino deeƴi, hara no nantondiri. Musidɗo Jawondi Landaru de o say ɗo, télé Lagine. Ɓawto ko annduɗon, piiji buy no fokkiti e saare Conakry nden. E ñande o, e saayiji ɗin, e programuji ɗin, e no yaarata non, e no fewndori non. En ara e humpitan musiddaaji ɗin ko fewndi ka saare meɗen. Jooni non ɗon anndi kamɓe CNRD, ensemble, bandiiji ɗin ka nder capital. Bandi salte no ton, dégueulasse de la manipulation. Ɗun ɗon kay no nder ton. Ɓawto ka tawoto hannde, ɓurɗon wonde bandi tawa e nder saare nden ko kanko Mamadi Doumbouya. Si bandi no nanngede nder Lagine, walla condamné, walla ñaawe, ko Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya n'est pas libérateur. Ɗo woni ɗon preuveji yaltayɗi tawɗi kadi, Mamadi Doumbouya meeɗaa liberugol Lagine. Sa yande mo inna wo mo nanngude warayɓe ɓen, ko ɓe wonno warde? Ko ɓe wonno warde ɓuri kanko Mamadi Doumbouya. Mais hannde, fii turnugol hakkille jamaa on fii ko fewndi kon. J'avais dit ça un jour. Ɓinni fii yiltindirgol ahli jamaa on, fii turnugol on, ittugol on e paa. Bien entendu, parce que hannde o faalaaka jamaa on intéresse e piiji ko fokkiti kon Lagine. Honɗun woni ɗun? O faalaaka hannde jamaa on intéresse e durée de la transition mo waɗi on. Durée de la transition mo joɗɗini on, mo faalaa yo Guinéenɓe ɓen yejjutu ɗun ɗon, ndaara ko hilno. Bien entendu, écoutez-moi attentivement. Mamadi Doumbouya veut tourner la page. O faala yiltindirgol Guinéenɓe ɓen, comme habitude. Ay ɓe woowi en tournude e nder fari, jaɓen, ronken faamugol stratégie ji maɓɓe ɗin, kamɓe CNRD. Ɓawto non ka ɗun ɗoo fewndi, ka tawata no yaltiti fewndo ɗoo e o saa'i ɗoo, ka tawata Guinéenɓe buy wo hino weltaade fii bandiyaagal, parce que ɓe anndaa. Anndi ko ɓe innata kon komo finata, ɗun ko goonga. Sa heɓii giɗo komo, o seekete banto sikkaa ko giɗo ma, hara o jalante woni. A heɓay giɗo komo, o yenna ma neene baaba, sikkaa ko sama kala woni haa o ware. Donc, koɗo e, c'est-à-dire komo e mbabba no nanndita jikku. Kañun ka yahi wo ko ma boota, komo no wayi wa buɓɓa. Donc, ko ɗon waaweten jonnugol exemple on. Komo no wayi wa buɓɓa. Jooni non taw, o yii feetuɓe wonda ɓen, hino yaltude e social media waɗa birdi birdi. Ah, min weltanike Mamadi, parce que on anndaa. Ko ɗun anndirtee no yurmi, Guinéenjo no yurmi, vrai. Hino yurmi, ko ɓe beebinaynooɓe en haa beebide ɗen, ko ɓe woni arde wono nanngude bomɓe. Donc, e ko ati kon taw musiɓɓe Alpha Condé mo yi'oton on, on nanii taw audio yaltuɗo on. Foppu nani, jentike, faami ko wowlaa ɗon ko. Alpha Condé taw ko déstabilisugol Lagine woni objectif makko on. Mamadi Doumbouya ko mission Alpha Condé jokki. Mais ko honno non ɓe waawata tournirde hakkille Guinéenɓe ɓen? Awa, c'est ça qui est très important ce soir. Dans ce sens, on ndaara o vidéo sennditon mo, ko ɗun woni nécessaire on, ko ɗun woni pilier wal ngal. Naa ko ndaaroton ɗoo ko wano 1000 personnes ou 1500 ou 2000, c'est-à-dire les messages, c'est à partager. C'est ça qui est très important dans ces vidéos. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, fii manipulugol on non, onon Guinéenɓe tawooɓe ko komooɓe. Vous voyez, d'abord, ils ont commencé de signaler la page. Ils ont commencé déjà de mettre des têtes mortes parce qu'ils ne veulent pas que cet message passe. Ko ɗun waɗi hannde mi décidi kadi artirgol ɗoo, waɗana on ɗoo haa yona. Dans ce sens, ils ne veulent pas que les Guinéens savent leur manipulation. Ɓe faalaaka. Mandian Sidibé a recruté des jeunes à côté de Paris, des jeunes informaticiens. O addi ɓe ko, mo addi ɓe e nokkeeli buy, fewndo ɗoo ni, ɓe jonni ɓe mbuuɗi fii attaquegol influenceur ɓe buy, fii ta piiji ɗi men yewtata ɗin ta feƴƴu jamaa on heɗito. Bien entendu, sont attaqués plusieurs pages. L'État. Parce que ɗa anndi ko wona ko waɗede ɗoo hannde, hino foori. Ɓe ɓe yi'oton kay no ara ɗoo yenna lan ɗoo fow e commentaire ji ko fii yo mi intéresse ko ɓe yennata kon, mi terto. Kono non min kala yennuɗo lan ko ben mum, kala wi'uɗo lan ko ben mum alaa la yarlani ma. Hakkunde Allah, billahi wallahi tallahi. Sa yenni lan tawi ben ma alaa ko wowluɗaa kon Paykun Saare. Hara la yarlani ma fii Allah. Si anndi non ben ma no mari ko Paykun Saare mari kon. Parce que de, Paykun Saare c'est un homme, c'est pas une femme, hein. Sa yenni lan woni e jiwo, woni e gorko, mi tefa, mi ceka. Sa yenni lan ko ben ma ala, hara ben ma ko pede. Ɗo la yaafani ma, fi Allah woti annabiijo. Sa yenni lan non tawi non ben ma no mari ko mari ko, haray ko ben ma innuɗa. Clairement, donc mi waɗane ɗum e paquet, naɓora. Très clair. Sokka juuɗe, min non suuma e maayi. Si ɗa feeti a tawi min hakkilala. Min si ɗa a rondi birdi birdi walla ɗa waasi neede, a nattanay mawɓe ma ɓen ko bagasi ma. Min si a ala neede a naati ɗo, mi ne'ete haa nantondira. Tawa no laaɓan ma pos, nde ɗa inna par, ay min ko min tun ɗo. Régulante haa nantondira, tawa no nantondiri. Parce que Allah no meƴƴi waasere needi e ma on. Hiɗo wawa ɓii babbi, on nanta. Ko goɗɗo ala ñoowo ɗo wawa uddita yaha naata omba. Min non on addata ɗum ya waasere needi ko Allah meƴƴi e mon ko on ɗaɓɓay ko naɓiron. Bien entendu. Si ɗum gasi, musiddaaji o manipulation mo ɓe fokkintinni, ko ma Gineeɓe ɓen faama. Mamadi Doumbouya wata regroupugol waɗa justice. Ɗum ɗon fof no anndi. Parce que hannde o anndi Gineeɓe ɓen wonana yo wonu 3 ans, 3 mois. Bien entendu, hannde o anndi Guinéenjo fop, national et international. Communauté internationale on kadi faami e wonana fii yo Mamadi Doumbouya jooɗo e hoore meɗen. Enen ko lanndiɗen mo ko transition laaɓuɗo o furkanno. Mene ɓawto ka tawata hakkil faami, expérience yalti, tawata siga men no yaltinde message ji tiiɗuɗi e nder stratégie ji maɓɓe ɗin. Ɓe tawi hannde kadi ɓe waawata argol ɓe tourna men. Ɓe waawata arde hannde kadi ɓe manipula terrain on. Mais jooni kono ɓe gerata, c'est-à-dire c'est de désorienter les Guinéens. C'est de nous désorienter. C'est-à-dire ko ittugol en e part. Nane fenaande, wo ɓe faala ñaawugol Alpha Condé. Oro, no yurmi. Mi nani woɓɓe ne na, c'est bien, c'est bien. Anndi taw ka Mamadi Doumbouya ƴetti laamu ngun ko Laxou taw wari o torompi. Il a trompé toute la commune de Ratoma. O ari taw ka berɗe Bambeto. O faaminani jamaa on, himo laaɓi ɓernde, himo moƴƴi, kanko ko o neɗɗo wallayɗo. O ari ɗon ka cimetière Bambeto ɗon, o waɗi birdi birdi makko haa o gayni, o yalti. Vous voyez, maintenant, en revenant, wo ko ɓe woni ñaawirde Alpha Condé ko nantata e mum, parce que hay Bafoy taw alaa la Guinée. Bafoy, il n'est pas en Guinée, il est à Paris. Ko ɗum taw duwa ɗon anndude. Mamadi Doumbouya, ay la Guinée taw o gérali, o nanngay goɗɗo wonɗo communauté internationale. Bafoy mo yi'oton on, o alaa la Guinée. Plusieurs ministres sont sortis depuis car longtemps. Depuis car longtemps, plusieurs ministres sont sortis dans le territoire guinéen. Bafoy ka aéroport yaltiri. Plusieurs no ton ɓe yaltino. Mais hannde, fii weltingol komooɓe ɓen. Fii weltingol ko wi'etee kon badman. Anndi ko ɓen ta kon badman. Anndi woodi badman ɓe ko en fait. Fii argol trompa ɓe ay ɓen ko juunu. Ɓe ara ɓe wi'an wo ɓe ñaawa e Alpha Condé. Ko hombo nangi Alpha Condé? Alpha Condé ko honto woni? Alpha Condé ko honno o woniri? Si ɗa ɗaɓɓude les faux colonels de la capitale fotti e Mamadi Doumbouya. On anndi, buy no la Guinée dans l'armée, hiɓe jonna garaadiji ɗi ɓe mérita. Ils sont gradés des bandits qui ne sait rien du tout, qui n'ont aucun point pour avoir des grades. Ɓen no jooɗi nder ton, no fanɗinkinano yimɓe ɓen no anndi ko fewndi. Seni tawi yewtere nden mayi, pour savoir de plus, chers Guinéens, chers compatriotes. Hannde ka fewndi ɗo ni, o yii ko ɗum woni dogude ka réseaux sociaux ji, parce que ɓe alaa haalangol yimɓe ɓen goonga kan. D'abord, leur stratégie, c'est comment tromper. C'est comment tromper cette média. Hannde ka naatuɗaa wo, ka yaaruɗaa wo, ko fii ɗum ɗon wona wo leydi. Ah, ɓe wi ɓe ñaawa e Alpha Condé. Ɓe ñaawa Alpha Condé, ɓe waɗa mo honto? Où il faut mettre Alpha Condé? Alpha Condé, si ɓe ñaawayno mo walla ɓe nanngayno mo, ko depuis le 5 septembre ɓe naatoyayno mo ka mbabba. Ko fenaande, ko manipulation magouille, c'est pour tromper les gens. Ko fii trompugol on, fii ta on faamu durée de la transition on. Kono Mamadi Doumbouya, je te rappelle d'abord, problème o alaa e amɓe jooɗiiɓe la Guinée. Ko menen. Ay menen, ko menen gengata ma vrai vrai. Menen waɗanta ma bagage on ɗo tawa way no waɗi kadi. Tawata yeddata parce que min. D'ailleurs, sa nani justice fenaande, ko siga mayɗo surra. Honno watta ɗon justice? Justice ko ɓe wari ɓe haa ɓe gayni. Honno ñaawetee ɗon hannde kadi? Hombo wari ɓe? Ko kanko Mamadi Doumbouya en personne. Foppu yi ko waɗi kon Kindiya. Tout le monde a vu ça. Tout le monde a vu son stratégie à Kindiya. Hombo woni yiyaali? Hombo woni yiyaali ko feƴƴi kon Kindiya? Foppu yi. Tout le monde le sait déjà. C'est un bandit, c'est un assassin. Donc, dans ce sens, ɓe waraaɓe, soit 400 ou 500, justice fus watta ɗum. Justice ko fenaande. Ay, na ɓe ñaawa yaa ɓe ŋarta. Na ɓe ñaawa yaa ɓe waraaɓe ɗon wuurita. Anndi ko fenaande. Den d'abord ko anndirta tawo, o commune buy ko juunu woni ton. Ɓe ari ɓe liɓi cuuɗi ɗin haa ɓe gayni. Ɓe ari ɓe fenani on, ɓe ni ɓe waɗana on ka rond-point Bambeto ɗon e laawol. Pont, honto pont on woni? Mais pour vous manipuler, ko argol inna awa ñaawanay on maayuɓe. Ko ñande ɓe ari ɓe ni ɓe fermay cimetière on, ko nden ñande anndoton, parce que komo finata. O ari no fenani on, o ari ɗon, o waɗi ɗon birdi birdiire ka cimetière ɗon, o yalti o yahi. Ay ɗum waɗi o yii ko feƴƴi kon ka. Hande kadi mo arde kadi o wi'a on, o ñaawanay on warɓe ɓen. Lande mo kanko ɓe o wari ɓen so o ñaawaama ɗum. Donc, ma Guinée uddita hakkille mum ɗen, surtout Pullo Fouta. Vous êtes facile à tromper. Pullo Fouta, visage mum, c'est facile à tromper. Très facile. Parce que on wata faamude stratégie maɓɓe on. Stratégie maɓɓe on, c'est comment nous manipuler, comment tromper plusieurs personnes, comment faire des magouilles. Ko ɗum ɗon woni faale maɓɓe on. Donc, dans ce sens, Guinée ɓe no duwa faamude hannde, kanko Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, bandijo mo yi'oton, heɓi golle. En heɓay ɗo non ko wiyetee kon stress. Parce que planji maɓɓe ɗin ɗo hannde kadi, c'est comment désorienter ce peuple. Comment nous désorienter. Donc, so on faamaali ɗum, ɓe aray ɓe désorienta konu ngun. Ɓe ara ɓe itta yimɓe ɓen e pas. Ɓe itta yimɓe ɓen e placeji maɓɓe ɗin. Parce que hannde, Mamadi Doumbouya ari, o yi o waɗay 3 ans, 3 mois. Ay o anndi ɗum ɗon Guinée ɓe ɓen wonana, o change stratégie makko. Jooni o nanngay Kasori, Bafoy, Bantamaso, Moutar Diallo. Ko ɗum waɗi, j'avais dit à Ousmane Gawal d'être très, très attention. Ay lan anndi, jooɗe ɗon heɗo ɗon ko yurmi kon. A anndi a sikkay a Mali hara a naji. A sikkay a Mali hara ko nambara ma. A anndi ko ɓen tan ko ngayka, janfa jasetaake luggine. Awa jama, ko hikkano Ousmane Gawal o wonata fuufala fuu. Jooɗe heɗo ɗon ko yurmi kon. E nder ko arata kon, e ministre ɓe itteteeɓe ɓen, fii weltingol siga buy, ko Ousmane Gawal en ɓe fuɗɗorta. Ko ɓe aroyta non wi'ugol taw ko département makko on no détourni mbuuɗi. Sabu on ɗum ɗon anndi taw o innu non dans 15 mois, on anndi de 15 mois on no naata. Haray ɓeyna Ousmane Gawal waɗaali citéji ko wi ko les cités de logement. Ko ɗon non woni ko yurmi kon. Accee seeɗa. Ko ɗum min, si mi wolani o huɗaaɗo, haa mi ronki o ganjamanjo yo faamu, o faamaali abbe gokkun. Hino arde. Hino arde ko ɗo ɓenta ñale hawlu jangala. Dans ce sens, hino arde ka tawata Ousmane Gawal, si o 15 mois timmi, fii weltingol yimɓe ɓen. Ay, ko non ɓe rewrata souvent. Fii weltingol yimɓe ɓe aray non limosugol ma ɓe natta ma non maison centrale. Ay, nden ñande, mi jaaboto ɓe wottay ɓe ɗo wi'a, Ousmane Gawal, il est bien, il est comme ça. Nden ñande anndoto. O yon udditata gite. Ousmane Gawal waɗata ko Moutar Diallo waɗanaali Alpha Condé. Awa ko ɗo laaɓanta on ko woni nder ton kon. Ko ɗo laaɓanta on ko woni à l'intérieur, au fond. Tawa ko ɗum woni nder ton. Si ɗum gasi, musiɓɓe, o manipulation CNRD ɗo, Guinéɓe ɓen no duwa faamugol stratégie maɓɓe on ko stratégie hulɓiniiɗo. Stratégie tawo ko stratégie médiocre. Stratégie tawowo hannde ko stratégie janfagol. Janfagol kala mo yiidi, janfagol ɗayna Guinéɓe ɓen mentalité on. E eɗen arda non e nde toɓɓere maɓɓe ɗo, tawnde hannde yalti e social media on. E ko ati kon tawo, je rappelle à tout un Guinéen, soyez rassurés, Mamadi Doumbouya sera limogé. Ɗum ɗon Guinéenjo fop yo waɗu ka hakkille mum. Ko min non goyaali, min ni Mamadi Doumbouya ɓe ittiray mo wa bulla. Hakkunde en Alla ɓe yowtay mo. Mi anndaa non si no e nani, buy go, ko ni min ni kadi ɓe nanngiray Alpha Condé. Nden ñande buy kadi ari no wuti. Min haali ɗo. Mi wi yabbe dans quelques instants. Ɓe yowtay Mamadi Doumbouya onon tigi taw ngal ɗon. Ngal ɗon yiyon taw piiji ɗin parce que ɗon anndi fewndo ɗo. Ɓe fuɗɗike wargol soori buy. J'avais mis alerte. Min ni ɓe a. So wattanaali yila, soori buy maayay. Yimɓe ɓen sikki mi haalay tun woni. O yo mo ɓe waɗoy ɗo Dibire Kaka, 5 balles. Ono hannde oy goɗɗo no teste yo wo ñawndigal 5 balles. Wo karamoko jom felli mo 5 balles. O nani ɗum, mi haalanno ɓe non ɓaawo, ga vidéoji ɗin no existe. Hiɗi existe. Min ni ɓe onon soori ɓen. So on waɗi, on jooɗori ni on croisi bras. Hiɗon anndi on endaaki salaire mon on. Ɗum ko en. Deuxièmement, ko wiyetee ko règlement de l'armée on alaa respectude. So yaali nango mo o waray ɓe o huli ɓen fof, woɓɓe sikko sama kala. Donc ça viendra. Ils vont vous éliminer. Donc ɓe fuɗɗike warde ɓe, ɓe huli goo. Hannde, ka fewndi ɗoo ni, gooto alaa nouvelle Ali, hein. Je vous rappelle d'abord, commandant Ali, personne n'a ses nouvelles. Goɗɗo anndaa si ɓe war mo, goɗɗo anndaa si mo Gegedu, ko ɓeydi tun ɓe transfériri mo ton e camp. Gooto anndaa. Si ɗum feƴƴi, musiddaaji wonɗi la ndaarude, e saayji wonɗi ɗi nini ni, yon anndu. Ka saare meɗen, ko satti kon ŋaɗi, ko fii nokkel ɗin fow. Haray fii ñaawugol Alpha Condé, ko fenaande. Je veux dire cela, ko fenaande. Ɓe ñaawata Alpha Condé no jale, ɓe ñaawata Alpha Condé no wulle. E ɗon anndi, musiddaaji wonɗi la ndaarde o saa'i ɗoo, en heɓi golle goy. Ay golludugol e fenoowo, ɗum no hulɓini vrai vrai. Stratégie maɓɓe on ko fenugol. Partagez vidéo pour que ça bouge, pour que ça remonte encore. Pour que ça remonte. Je vous avais montré la différence entre les deux pages. Ils sont attaqués mes pages parce qu'ils savent bien aujourd'hui mon influence, mon travail, mon poids dedans. Ils savent que c'est fort, ça les dérange. Ça les étouffe, ça les tape très fort. Chers Guinéens, chers compatriotes, hannde ka fokkiti ɗon, hiɗon duwa faamugol manipulation Mamadi Doumbouya on ko grave pour tout un Guinéen. C'est pas seulement un Peul ou Maninké ou Soussou ou Forestier. D'abord, comme vous le savez, comme vous le constatez, plusieurs jeunes ont reçu de l'argent. Hannde ɓen no yaltude. E ko tawata hino hersini hay nde ɓe haala. Ko ɗum waɗi son consati, min mi jaɓataa yawgol e page wonɗo. Plusieurs personnes m'invitent dans leur page. Je refuse catégoriquement. Parce que min kam mi yahata o, a taway goonga no jokki. A taway réalité on no nder ton. A taway sincérité on hino nder ton. Min mi yiɗaa samakala, mi yiɗaa birdi birdi. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, là, il m'a dit, Jordan Condé, tellement dangereux, c'est un manipulateur très fort, très fort. O manipulay, o fenay, o yedday. Hannde, hannde, hiɗon anndi, mi haalanno on kadi, ato hewtude hannde, mi wi'i on, hay e gooto anndataa programme président Cellou Dalein. Même ses proches, hay gooto arataa wowlana on hannde kadi ko honno Cellou Dalein yarata e ko honno o fokkitiri. Personne ne peut le dire. Donc ça, c'est sincère. C'est-à-dire aujourd'hui, on a pu changer les stratégies, la communication de la base. Parce que hari, Cellou Dalein non, payle no iwtiri ɓaawo makko ɗe anndanɗaa hoore ma, c'est de la d'ordure. C'est de la d'ordure. C'est-à-dire ɓe ɗon, c'est-à-dire ɓe gagnade dépense maɓɓe on e fee laamu ngun, ɓe ara ɓe fena ɓaawo Cellou Dalein. Tout le monde le sait, comme Alpha Boubacar. Et j'avais dit, il y a plusieurs personnes. Il y en a plein. Ɓe lannaali ko e nder ton. Kono ɓe fof maɓɓe ɓe yaltay. Lan habbii ɓe non haa ñande ɓe yalti ɓe wi'i, ko menen waɗani Cellou Dalein ɗum e ɗum. Ko nden ñande non anndoton si ko Cellou Dalein waɗanno e si ko hoore mon. C'est clair, parce que ce combat qu'on est en train de mener, c'est celui. Na e gooto woni waɗande e gooto de. Menen kala laamiiɗo Lagine so yaali e goonga kam men combatta mo directement, men tefa Paul ou Pierre. Ko changement pour tous. Chers Guinéens, chers compatriotes, wodoyay ɗo yaltuɓe buy attaque président Cellou Dalein. Ɗum non kay o laaɓan o e tawata ɓen ɗon no, ko Ousmane Gawal no recruti ɓe. Ko Ousmane Gawal recruti ɓe. Ko ɗum waɗi si mi précise ɗo, min ni hannde kadi o président Cellou Dalein wattan yila e yewtudugol e yimɓe gono ton. Surtout ɗe payne woya woyaaje. Payne ɗe alaa adresse fus. Ka yiɗaa ɓe oy ɓe saltini. Ɓe ittata peɗa, ɓe lootako, ɓe luuɓi ko avec. Président Cellou Dalein hedde fu alaa. Il faut changer. Anndi ko ɗum waɗi si fof no yawi ma. Ko parce que a yurmete trop. Sa wawno wa woɓɓe gono ton, tawayno hannde kadi changi. On faamine? Mais à partir de là, ko programme amen on président Cellou Dalein yarata. Na programme payle birdi birdi. Ça, c'est terminé. Ça, c'est terminé dans la cité. Argol ɗo ina la wonani Cellou, la wonani Alpha, la wonani kaari, min ko mi Guinéen, ɗum yo waalo maaya, ko fekkuno. Ɗum lanniino jale, lanniino fese, lanniino haalireedo doy, ɗum lanniino sonkane. Men ceka, men tefande ko hannde kadi ko nokkun gootum pet. Fen porta, sa wi wana ɗum a furkannoto. Bien entendu, ce soir, argol ɗo ina no wonde e CNRD. Hii, no waɗi ni, no waɗi ni. Vous savez pourquoi je vous dis? Il y a des bandits délinquants qui ne savent rien. Ɓe yiɗa Cellou Dalein, hein. Il y a des gens là qui n'aiment pas Cellou Dalein, mais ils en profitent sur l'image de Cellou Dalein pour s'en servir. Mais je vous rappelle, plusieurs seront démasqués. Plusieurs seront démasqués dans la cité. Parce que on andi, ala ko tawata hannde. Président Cellou Dalein, o wi'a wonana Mamadi Doumbouya ko fenandejo. Iya wiitiiɗo militant makko, no wiya Mamadi Doumbouya lan wonani, ko waɗi kon ko goonga. Mamadi Doumbouya waɗanta on goonga, haa Lagine lanna. Haa lanna, tel ɗum ko haa lanna wonata. Min si mi yaha min on goɗɗo ko fenaandeejo. Si ɗa faala, a rewa e reweteɗe fof tawa ko fenaandeejo, ko neɗɗo fake. Moi, je dis pas pour que quelqu'un soit heureux ou content. Je le dis en tant que vérité. Je le dis en tant que sincérité. Jooni non, sensibilisation ji wono arde fii joɗɗingol Mamadi Doumbouya. Awa fewndo ɗo non, yo jama on faamu, mentalité guinéen ɓe ɓen, c'est un peu bas. Parce que Lagine si ɗa nder ton tawo, ko Lagine wonata tawa ko fii ko ñaama aanimma. Ko Lagine yiyata goɗɗo no jooɗi no wiya, "Ko min fawti famille an o." Ko ɗum anndirta leydi ndin tawo, c'est ko pays las. Ko pays mo alaa objectif. Ko Lagine tun lutti hannde, nanata goɗɗo no jooɗo no wiya, "Ko min fawti kaari. Ko min wiyata kaari e huunde kaari." Ko ɗum mi ami yahi Lagine taw min no jama wuuridi, min ni ɓe ko fenaandeeɓe ni. C'est des menteurs. A yiyay goɗɗo no accita 2 heures de temps, 3 heures de temps. Ya perda tambum e ɓaawo bandi quoi, jooɗo fenane, wolane haalaaji, projet ji ɗi wata e wonde. Ko Lagine yiyata ɗum e? Ko Lagine yiyata mo alaa e coggu Samsung ngun no innama kañum no mari conteneur ji ka port, kañum ko business ma, hara ko penaale tun ko en fait. Y en a plein, y en a plein. E payle kay tawde ɗe alaa objectif sina wuttugol cica. Ka ɓe jooɗii ɓe pooɗa cica wola penaale. Kala jiwo arɗo no rawni seeɗa no huji produit ɓe jokka ɗon ɓe fena, ɓe fena ko ɓe anndi e ko ɓe annda. Y en a plein. Parce que c'est des hommes sans objectif. C'est des hommes sans objectif. A wala ti ɓen no menen ko menen fawti famille an, wattitiri ɗi. C'est des choses. Dans notre pays là où on vit ici là, chacun a sa vie. Ɗo goɗɗo accaaka ko goɗɗo mari. Ici là, personne ne besoin. Si ɗa faala wonta e multimilliardaire, si ɗa faala wona e diamantaire, ɗo sa, si ɗa mari ko hoore ma maranɗa. Min ko mi ko Lagine, je vois pas danger. Hay e leydi hay wootiri a yiyata ɗum sina Lagine. Lagine no wayi non, ko Lagine tun wayi non. Alaa ka yahata taw. C'est-à-dire yimɓe ɓen ko puyɓe. Aya goɗɗo no déplace de cimenterie équipé. Fiinugol to ko yi'ugol grand mum, parce que vous gaspillez vos temps. Donc, Mamadi Doumbouya ari on manipulugol. O ari on manipulugol d'une façon très arrogant. Jooni non ɗo, o message mo woni feƴƴinde ɗo. Ko woni ko inde ɗo ñaaway ɓe bandiɓe ɗo ko fenaande. On yi'oyay non. Ko fenaande de. Fenaande fus. Tappale. Birdi birdi. Min non haali, min non taw. Ko darniri Kasori Fofana e nanditay ɓe mun. Ko fii heɓugol mbuuɗi. Woɓɓe yeddi. Min ni, ah, ko ɗum, ko objectif maɓɓe on non. Comment avoir l'argent? Parce que ɓe wi'i o mbuuɗi no ka banque ka. Dans ce sens, o yi ministre ɓe buy hannde landaama mbuuɗi. Fii no ɓe yaltira ton, fii no ɓe wonira nder ton, fii no waawa wonirde ka nder tandi trottoir. Ɗon anndi taw wi'eteeɗo ɗo Ibrahima Kourouma, Damantan Albert Camara, o yi ɗo déjà ɓe ɗo woɓɓe rejeté taw demande maɓɓe on fii libération. On faami ne? Parce que ɓe wonɓe ka prison ton, wano Kasori Fofana ɓen ɗo wi'i yoɓata. Kasori Fofana ɓe landino mo 1 million de dollars. O propose yoɓugol. O miiji taw yo yoɓata nde kadi. Awa jama, mi haalana ɗo non payle ɗen ka saare. Ko hikka non anndoton ko feeti kon. On anndi ka laksi ɗo, kala ñaamuɗo mbuuɗi CNRD ɗin, ɗo mi laaɓanay on de, sukaaɓe, ndaare lan ɗo moƴƴa watta non yila. Kala annduɗo ñaami mbuuɗi CNRD, a waɗaali ko ɓe wi'i kon, haɗa yabbo pick-up ka mon. Lan anndi non, on ƴettay sama kala. Senditaneeɓe haa kamɓe yawɓe meemi ñaami ɓen, ɓe yalta ɓe annda ɓe ñaami, ɓe meemi. Mi wi'i, kala annduɗo ñaami mbuuɗi CNRD ɗin, ta fankude, yaltu wowla, waɗa mission maɓɓe on. Sa waɗaali, a baaba, argol ka ma ɓe na ɓe nangude ma arme e pinka, ɗum yo wani wa yaro ndiyam. Haray taw ɓe wi'i, itti hannde, itti le 2, le 3 mai, haray ɓe fuɗɗoto waɗugol patrie ka saare Conakry. Ah, baaba. Mbuuɗi bandi. Ɓe wi'i ka capitale Conakry. Itti le 2, le 3, hannde ko le 4. Han ɓe fuɗɗoto waɗugol patrie e saare Conakry nden. C'est-à-dire, patrie on non, ay ɗon anndi ko wiyetee patrie ka. Na patrie man baati de, ko patrie ɓe inni ɓe waɗa. Haray non directeur de la gendarmerie on e directeur de la police nationale on e ministre de la sécurité on, ɓe wanno réunion d'urgence fii waɗugol on patrie. Ɗon anndi taw No woɗɗo sukaaɓe buy, ɓe anndi ko mi anndi kon, ko mi wonɓe kon kay ɗo wolande ɗo, ɓe yeddata. Alaa ƴettude ɗon mbuuɗi mo signali accord. Sa naati nder ton taw ko e innu. Excellent Mamadi Doumbouya, vraiment nous sommes très fiers de toi. Tu es libérateur. Ko ɗum ɓe yahata ɓe wotta ton. Awa oɗo non na Alpha Condé de. Oɗo sa ñaami pippiiru, a waɗaali ko halduɗon kon. Ha baaba, habbo. Hab, laaɓante poy. On annday ɗo ko ko laaɓi poy woni yaltude. Hara non sukaaɓe ƴettuɓe mbuuɗi ton. Jentela moƴƴa, heɗitoɗon attentivement. Annditon mi ɗalay on, mi ɗaynataa on. Si on waɗaali ko Mamadi Doumbouya wi'i on kon, haray habbe pick-up soori ka mooɗon. On anndi on ƴetti mbuuɗi ɗin ka. Vous avez pris l'argent là-bas. Ele ɗo hannde kadi, je vais le dire en haute voix ici. Kala mo ɓe nangi e nder patrie, ɓe yi ko drogue ɓe nangudu ma, walla ɓe da yalti sans carte, ko min daroto, yalta. Kala wiiɗo wallitoto mi dekona e on tigi. Parce que ɗon anndi, c'est ça, hein? On anndi woɓɓe yawno ka kasori Fofana ka. Vous avez vu ça, on a fait sortir des preuves, tout le monde a vu. Fulɓe Fuuta, vous avez vu ça, non? Ɗum ɗo yaltuno ɗo fof yii. Dans ce sens, woodi ƴettuɓe mbuuɗi. Wo ko sensibilisation fii wonangol Mamadi Doumbouya e durée de la transition on. Hiɓe anndi non ɓe wata waɗde ɗum. Hiɓe anndi ɓe wata hunnude ɗum. Hiɓe anndi objectif maɓɓe o wawata hewtoygol ɗum. Kono no moƴƴani ɓe, déjà, on wata randude mbuuɗi, on ñaami feccere nde, yalte leydi ndi. So yaltaali, si ɓe nangi on, ɓe wuttay on, parce que mission mon on, o wata mo waɗde. C'est clair et net. Mission on, o wata mo waɗde, c'est impossible. On wata waɗugol, parce que on wata sensibilisude men. Min ɗo kala yaltuɗo Conakry, hekki kon petit u makko, mi dekonay on tigi flagrant. Parce que min nan petit u hay gooto de. C'est clair. Mo yahi feni ka Mamadi Doumbouya ton. Fenande anndude no wata existude. Tawɗo o wawata defandugol ɗum, hay problème de. Donc, ɓe préparini ni, haray ɗum ɗo ko teddungal jeunesse on tawo, yo laaɓan on ɓe préparani on programme wonɗo grave. Programme tawɗo e saare Conakry nden patrie fuɗɗoto, itti hannde, ha? Voilà, itti hannde. Donc, ɓe fuɗɗoto waɗugol patrie on. O patrie non, ko nanngugol sukaaɓe ɓen, naɓa on, nannga on, ittina on mbuuɗi. Ittina on mbuuɗi flagrant. Flagrant ɓe ittina on mbuuɗi, tawɗi on wawata annde fii mum, parce que hannde kadi kala nanngaaɗo e ɗum ɗo, moins de 500 000 a yaltata. Moins de 500 000 francs, tu peux pas sortir. Moins de 500 000 francs, tu peux pas sortir. Parce que ko budget ɓe woni ɗaɓɓude. Budget. Ɓe nanngata non gooto sina Pullo Fuuta, hein. Ɓe nanngata hay gooto sina Pullo. Ko Pullo Fuuta woni ko ɓe nanngata, on saa'i ɗon e on patrie maɓɓe ɗon. Si ɗum gasi, manipulation fokkutuɗo on, stratégie ji maɓɓe ɗin, ko yo jamaa on faamu. Ko yo faamu hannde kadi, samakala lannay woni. Samakala lannay woni e nder stratégie ji maɓɓe ɗin. Parce que hannde, ɓe sukaaɓe henndiiɓe mbuuɗi fof ɓe wata wowlude, ɓe fermi hundukoji maɓɓe ɗin. Ok, e nder ɗum ɗon, fii ñaawugol Alpha Condé on, e ɓe siti ɗo ɓen ɗo, je vais vous lire leur nom. Janngana on ɗo innde maɓɓe ɗen taw, ko tawata yimɓe ɓen no besoin ni. Ɓe wi taw on le procureur bandit Charles White engage le procès contre Alpha Condé, Moutar Diallo, Bafoy Damaro, Général Balde, Kasori Fofana. Woore ɓe ɗo. Ye, ñande goore mi wolanno Ibrahima Balde. Ibrahima Balde no an ɓe wuttete goy. An, je t'avais dit ça. Ibrahima Balde. Tu vois, la vie d'humain, sa woni e point, tawi on point leñol ma ngol no tampi, a jokki bandi, ay no sakkitorta non ka. Ousmane Gawa kay ko ni sakkitorta. Ibrahima Balde, a ŋatay kollu maison centrale parce que ɓe traitete ka ɓe traitali AOB. Ɓe traitama an tigi ngalɗa parce que ɗa andi ñande go mi wanno alerte. Tu faisais partie un jour de piéger Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗon fof no andi, c'est clair. Ibrahima Balde no tawa e yimɓe tawɓe ɓen piège no ñande go Mamadi Doumbouya. E nder hôtel, haa tawi nden ñande Mamadi Doumbouya no jogiti flingue ka nder pantalon makko, à côté gauche, tawi mo waɗi flingue ɗon. Ɓe addi jiwo yo piège mo, Mamadi Doumbouya faami, o waɗali jiwo on hay fus. Ka Ibrahima Balde aroyta, Hiɓe anndi ka ɓe seedi ɗon. Ɗum non non mi haalino ato hewtude hannde, Mamadi Doumbouya meƴƴete e mbabba, c'est clair. Parce que na première fois. Et puis kadi, arrêtugol Mamadi Doumbouya pour la première fois, naɓa mo Tandiané, an Ibrahima Balde, tu étais complice. Ɗum ɗo fof gasi. Mi wi'uma Ibrahima Balde, hiɗa reeni Cellou Dalein ko siɗɗo ma. Laaɓuɗo poy. Mi wi'uma a wata jaɓu ɓe waɗa ɗon troisième mandat, ɗa jooɗi ɗo, wiɗa ka haut commandement de la gendarmerie, tu es là dans l'ordre de l'État. Tu vois, c'est clair. Hannde non, tu es l'ordre de qui? Ordre de personne. Hay ordre cour ma on ala. Ni, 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 ko saati ko ya yaw kaso. An on si ɓe ni ɓe sokkete lan hooli. Lan anndi non kadi ɓe sokkete. Mi waɗino ma alerte il y a 6 mois. Il y a une année maintenant. A nanaano. Hannde non, hiɗa fokkitina maison centrale. An sa hewti ton ko men tama bienvenue. Tawa ton colonel Mamadou Alpha Bari. Waɗon non tiinde e tasande. Ay fii aduna. A martinno siɗɗo ma on ɓannuɗa Bala Samoura. Ayi ka. Tu vois la vie. Tu vois? Si a haalande jamaa yo ɓe ardin hakkil, ko yewtetaa ɓe ko yo ɓe faamu, ɓe sikka ko sama kala. A si ɓe mbaɓɓoyiima non ton. Ha, haray ko ɗum woni nder ton. Ɗum ɗon o haray no yanana. E si ɗum gasi, manipulation ji no arde, moƴƴa. O procès non contre Alpha Condé. Alpha Condé ɗen, ko mayde makko nde ɓuri mo ɓattagol ñaaweede. Ça, je le dis aujourd'hui. Alpha Condé ko luttani mo kon ɗo e nder ngurndan ko bonus. Alpha Condé, Mamadi Doumbouya no soomodi. Ɗum ɗo fof no anndi. Yaltani jamaa on, c'est clair. Kanko e Alpha Condé ɓe soomodi. Alpha Condé yahay arta. Ay no jonɗo e Alpha Condé ɓe ñaaway mo. Ok. Menen menen witta Alpha Condé wuura. Awa ñande ɓe ñaawata Alpha Condé, menen ko men lanndi taw aduna Allah on. Na e juusugol Alpha Condé goy. Yaltine Alpha Condé ka RTG o wowla. C'est ça, menen taw tiiru men e ambulance. Kasori Fofana wuuru ɗon, on ɗon fof yii mo. Damaro, Diané, ko nannditata e no wuuruɓe ɓen fof no reena. Pourquoi pas on voit pas Alpha Condé? Menen men lanndaaki yo ñaaw Alpha Condé walla yon kondaanu mo. On arta ɗo wolno men ɗo koye fenaande, ça ne marche pas. Menen taw ko men lanndi. Premier acte on, ko yon yaltin Alpha Condé o haala. Makanera e ɗuuɗugol mum haala. Makanera e wawgol mum fenaande. Makanera e wawgol mum taƴa liɓa. Kanko tigi o yalti o ronku ko o wowla. Parce que est-ce que Makanera yii Alpha Condé? On yii mo? Makanera, tu as vu Alpha Condé avec tes propres yeux? On yii Makanera, mi haalaneno. Cellou Dalein wanaa goreejo mo. On waawataa jalugol Cellou Dalein. On beppaaka la Guinée jaloowo Cellou Dalein taw. Jamais, plus jamais. Y en a pas. Kono nde ñande, a nanaano. Parce que nde ñande ɗo ƴawna e biisiije ɗon fokkitina ka nder palais. Ah, bappa. Sikkuɗon on Mali buye mo wona e ministre. Sikkuɗon on Mali ka. Sikkuɗon objectif mon on, c'est bien réussi. Dans ce sens, menen taw ko men lanndi ɗo e jugement Alpha Condé, première prioritaire on taw ko Guinée ɓe ɓe lanndi, c'est la présence d'Alpha Condé à la média. Ko ɗum ɗon tun woni ko lannda ɗon taw. Ii, Alpha Condé no wuuri. Ñande o ñande ɓe yawoy mo, sondo ɓe ya mo yahi Dubaï, himo arti la Guinée, hino ƴawri, hino tippori, hino fali, hino aali. Ɗum fof ko penaale. Ce qu'on demande d'abord, la première chose, dans notre capitale, on demande de voir Alpha Condé avec nos propres yeux. Si ɗum gasi, musiddaaji, si ɗum ɗon gasi, manipulation fokkutuɗo on, désorientugol Guinéen ɓe ɓen, beesugol, c'est-à-dire wargol ɓerɗe Guinéen ɓe ɓen, ɗum ɗo Mamadi Doumbouya gayni ari sirugol ɗum ɗo. Hannde taw, ko ati kon, hay gooto hollata on ngo e Alpha Condé, parce que min image ji ɗi ɓe holla an addande ɗo ɗin, je vais vous prévenir. Je vais vous prévenir. Yiya non ɗo hoore mon. Si ɓe yaltinoyi ɗi image ji ɗo, parce que mi yiɗano ɗi hollude ɗo hannde. Kono mi yaltinanay on ɗi ɗo, e iyon. Iyon ɗo. Yiya non ɗi ɗo hoore mon. Ɓe addude ɗi yaltingol. Ɗi ɗo non, ces images-là, vous allez les voir parce que ɗi yaltal taw min non mi hendike ɗi. O yiɗi image ji ɗo. Vous avez vu ces images-là? Buy annduɓe ɗo no anndi. Ay non ɓe yaltina ɗi parce que ɓe anndi mi hendinoke ɗi neeɓi. Hiɓe wuli ɗi yaltingol. On yii ka? Hey. Yanna e, yanna parce que ko ɗiɗo ɓe faalano yaltingol, ɓe inna Alpha Condé juuli iidi, hari lan habbii ɓe. Hari lan habbii ɓe parce que ɓe anndu tun fitto, mi hendike image ji ɗin. Ɓe lannditi. Ah, ces images-là sont sorties parce que ɓe mari ingénieur ɓe. Quand ça passe dans les messagers, dans les WhatsApp, plusieurs vont connaître. O yii, hari ko ɗiɗo ɓe faala yaltingol. Déjà no menen men recrutino ɗi neeɓi. Meɗen jogitii ɗi, meɗen habbii ɓe. Mamadi Doumbouya ko min ɓuri ma wonde dahuy. A faamaali, kono a faamay. Ces images-là. Ko ɗiɗo ɓe faalno yaltingol. Si tawno Alpha Condé no wuuri, awa. Hay o suweta Guinéen ɓe ɓen bonne fête de Ramadan. Hay o suweta Guinéen ɓe ɓen bonne fête de Ramadan. Pourquoi? Comme il est vivant, il a des militants, il a sa famille biologique. Pourquoi o suwetaali Guinéen ɓe ɓen bonne fête de Ramadan? Ɗi image ɗo ɓe faalano yaltingol, ɓe manipula Guinéen ɓe ɓen, kono ɓe tawi ɗi marsata. Men hendike ɗi. Ɗin image ji kay ɗi wonɗon préparude ɗin kadi mi hendoto ɗi. Lanka système mo mayin tun. Je suis dans votre système et vous serez déstabilisés. Fenaande mon nden marsata. Marsata few. Haray ɗi image ɗo ɓe desuɗon, ɓe yaltinay ɗi, ɓe waɗa birdi birdi. Mais ça va pas marcher. A musiɓɓe, programme président Cellou Dalein on, jamaa on no duwa faamude hannde kadi ko lamminayɓe ɓen président Cellou Dalein jokki. Afrik ɗo, e neeɓi haalugol, wi'uɗen kartal lamminta Afrik ɗo. Afrik ɗo, a ñawloto hay sa gollirta. Ñawloɗaa. Afrik ɗo, sa laamoto ɗo, a duumoto e Faransi. C'est clair. Awa président Cellou Dalein laamoto, hara buy no ŋalɗi. Parce que ɗo, e anndintinna on tawo, président Cellou Dalein iwru Saudi, parce que hari buy no habbi mo ka aéroport ɗo. O anndi tun ay Guinéen, kala ko annduɗon on yaltinay. Hannde kadi si secret wowlama ka président Cellou Dalein, ɓen tawaaɓe ɗon, ɓen tawaaɓe ɗon. Si yaltini, an on a yalti, c'est terminé. Feno e feno wata anndude programme président Cellou Dalein. Hari buy no habbi mo Dakar ɗo. Hari jama on no mobilisi, no habbi mo. Annda on faamaali. On faamay non. On faamay parce que on faamata. On faamay. Hari buy no habbi ɗo, yo président Cellou Dalein aru ɗo. Hara non président Cellou Dalein himo Paris. Ayo iwri Makka, ko Paris o yaari. Ii, himo Paris. Actuellement, il est à Paris. Il est à Paris. Tout le monde le voit là-bas. C'est très bien. Bon, ini ma non président Cellou Dalein ka kariiji woni. A mi anndintinna on Alpha Condé hari ko yaroowo kafe soodanteeɗo ay bière e nder Paris. On faami ne? Soodanteneeɗo ay bière, ay kafe ko yarata kon Alpha Condé ko okketenooɗo. Woɓɓe no e nder France, ñande Alpha Condé laamino la Guinée, ɓe ŋalɗuno. Woɓɓe wulli, ɓe inni ko clochardjo, ko clochardjo wonɗo France ɗo laami la Guinée. Awa jama, France lamminay. France ɗo awa ndangu si ɓe moƴƴinta ɓe bonnay. Ko ɗum waɗi si min ni on, faites doucement. Buynini no plongeade, ukko erreurji. Men awjana on, jokke ɗon. Et à partir de là, à côté de la France, yo président Cellou Dalein accu recevugol wonɗo wo. Ɗum ko un. Deuxièmement, taw jaɓu wonɗo wo yiya on. Sina hara o fottu e hoore laawol. Parce que ɗon anndi, buy no ton aray, hara ɓe golludude e CNRD, ɓe faamina ɓe yiɗi on. Argol lanndo on ko honto yaa ton si on iwii ɗo. Argol lanndo ton on ko honto fokkutuɗon. Argol lanndagol on ko honno woni programme mon. Argol lanndo on ko honɗum jokkuɗon. Ɗum ta gooto lanndo on ɗum. Mo kala yo jokku ko duwa kon jokkude. Mo kala yo meelu combat mum on à sa façon, à sa manière, à son stratégie. Dans ce sens, ɓe hewti France. Ko hewtini ɓe ton, ko golludugol e Porto ɓen. Parce que ɗon anndi Afrique ɗo, sa laamoto ɗo, ko Porto lamminta ma. Fof no anndi ɗum ɗon. Foppu no anndi Afrique ɗo, ko Porto ɓe lamminta. Ɓe lamminte ɗo hara geraali. Ɓe lammina ma hara stratégie on waɗaali mal. Ɓe lammina ma hara ko clair. Ɓe lammina ma hara e gooto kadi ɓittaaki. Ɓe lammina ma hara gerata. Ɓe lammina ma hara c'est clair et net. Donc, Guinée ɓe no duwa faamugol stratégie on hino fokkitiri no fooriri. Hino fokkitiri no labira. Parce que hannde, si tawno ɗum, buy annduno programme on, ɓe yahayno ton, ɓe waɗa birdi birdire. Ɓe waɗayno ton piiji tawayɗi, ko piiji tawayɗi ka kalayɗi nokkeeli buy, parce que ɗon anndi hannde kadi e nder Lagine ko bonnayɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol. Donc, ko wi'etee kon Lagine nii, projet ji ɗi fop, mi haalanno on non, min non si président Cellou Dalein yaltinaama ka suudu makko ɗon, ça va lui donner la force. La force de se travailler, la force de se battre, parce que hannde kadi o anndi suudu makko ndun ko Sékou Touré ya. Sa maison personnelle, suudu makko ndun ko e nder Sékou Touré ya. Ɗun ɗon mo kala yo nanu, mo kala yo faamu ɗun ɗon ko objectif fokkutuɗo on non. Suudu makko ndun, c'est précisément au palais Sékou Touré ya. Ça soit clair pour tout le monde. Ko watti e mun non, ko yo jamaa on faamu. Hannde kadi, o manipulation ko wi'etee ɗoo ko jugement. Charles White e hoore mun wonaa feewuɗo. O jugement fenaande ko fokkiti ɗoo, fii ministre ɓe Alpha Condé, Bafoy, ko nanditata e mun, ko fenaande. Parce que ɗon anndi ɓe nodditiino Bafoy, ɓe recrutii mo hari. Bafoy on sa yari mo France, o jaɓaali argol. Bien entendu, hari ɓe faalaa mo wattugol ka police nationale. Kanko Bafoy. Il était recruté. Tout le monde le sait. Il était recruté par des bandits. Fop no anndi. Ay ɓe recruti mo, ɓe gayni kanko Bafoy, o jaɓaali yi'ugol France. Hannde, ko Cellou Dalein ɓe faalaa empêchude. Bien entendu, e fii waɗugol 3 ans, 3 mois. Ko ɗun ɗon woni ko ɓe faalaa, empêchugol président Cellou Dalein de continuer son mandat. Jooni non, hanki mi yaltinanno on précisément ji laaɓuɗi poy, holluɗi lutte maɓɓe on, c'est comment diviser d'abord l'UFDG. Ça, c'est leur mission. C'est-à-dire, comment écarter les gens dans l'UFDG. Ɗun ɗon fof yi'i, anndi. Si non gasi, o yi fondation ji maɓɓe ɗin o base. C'est comment désorienter les cadres de l'UFDG. Et il y en a plein qui sont partis déjà. Plein. Plein sont partis. Jooni non, e o manipulation maɓɓe sensibilisation ɗo. E no ko ɓe ardata kon. Ko ɗo non mi anndintinta Guinéen jon yo faamu. So on faamaali, onon Fulɓe ɓen, ko ɗun ɗo ɓe arata ɓe manipula on. Ɓe yi'a ɓe waraaɓe ɗo fof ko sabu Cellou Dalein ɓe warira. Vous voyez? Ko ɗun ɗon taw woni premier maɓɓe coup réunion maɓɓe on. Kamɓe CNRD. Ko o plan ɗo woni ko ɓe décidi ka kaydiiji maɓɓe. Wi'ugol on on ɗun. Ɓe waraaɓe ɗo fof ko sabu Cellou Dalein ɓe warira. Harale ko fenaande. So on ƴetti depuis Diallo 3, Baylo Teli, e honno Diallo Teli. Ko nanditata e non haa fewndo ɗo, pullo no wareede. Na Cellou Dalein woni sabu ɓen wara. Stratégie maɓɓe sensibilisation o, pour vous désorienter. E ino ko ɓe arta wi'ugol on. Ɓe waraaɓe Lagine ɗo, ɗon anndi ko sabu Cellou Dalein. Hara non ko fenaande de. Ɓe wonaaɓe sokeede ɗo, ko Cellou Dalein woni sabu ɓe soka. Vous voyez? Ko ɗum ɗon ɓe woni waɗirde stratégie de la sensibilisation wonɗo on arde. Donc, jamaa on faamu, muraadu moƴƴuru, si ɗum ɗon fokkitoyi, yo on anndu ko plan maɓɓe. Ko plan CNRD composé par Ousmane Gawal. Ko yo on anndu ɗo, kanko kadi Ousmane Gawal mo tawa e wongol sabu haa buy wara. Kono o janfitike yimɓe ɓen, o wontidi e warayɓe ɓen. Si ɗum gasi, o direct la transition fokkutuɗo ɗo wona marsayɗo. Marsata no fese, marsata no jale, marsata woɓɓe no ñaawe, marsata woɓɓe no jatte. Bien entendu, ɓe wona ɓe wi'eede no ñaaweede ɗo fow soke. Hannde fow no reeni situation ji maɓɓe ɗin nder ton. Ko on no woniri. Wano Kasori Fofana. Ko biyenji makko ɗin ɓe wi'i, kono Kasori Fofana, suudu makko ndun no Lambanji. Est-ce que ɓe yahi ɓe jatti ndu? Écoutez, hein, ce que je vous dis. Suudu Kasori Fofana ndun Lambanji. Côté ka Teemi, ka Diallo et frère, Balde et frère, je m'excuse. Est-ce que ɓe yahi ɓe inni o famille makko yaltu ton? Ay jooni ko hettugol bien de l'État. Ko anndirton ɓe manipula yimɓe ɓen flagrant. Galle no ɗon, malgré ko Cellou Dalein, ɓe yawno ɓe yaltini mo, ɓe liɓi suudu ndun. Kono ɓe wi'i ɗon o ɓe ñaaway Kasori Fofana. Suudu makko ndun ka woni ɗon Lambanji, est-ce que ɓe hetti? Ɓe jatti? Mais ɓe jattaali. Kono si ko pullo wonnoo ɗon, ɓe yahayno ɓe jatta ɓe liɓa, walla ɓe jatta ɓe halfina goɗɗo. Si ɗum gasi, Jaane, est-ce que ɓe jatti? Awa Bantama so étage ji maa ɗin kippe jooɗo mara, ɓe hettay ɗi fop. Fop ɓe hettay. Koy étage oy koy marɗa kippe ɗon. Habbo de. Faalaɗo loosuɗo nder to wo si no faala yo yaltu, ɓe ara ɓe hetta fop. Parce que an wo ka Bantama so ko ma maamu. Bien entendu. Si ɗum gasi, Jaane ministre de la défense on, kaalisi ko wujjanoo kan ka makko ton, ɓe wi ɓe tawdi ton e ko wujji. Est-ce que on yi'uno ka ɗum yaari? Est-ce que hannde ɓe inni on a Jaane ka suudu makko ɓe yaltinay mo ɓe hetta? A nanata. Si ko pullo Fuuta ɓe aserna mo, ɓe waɗa fenaande e hoore makko, ɓe jatta ko jeyi ko. On faami? Ɗum ɗo fof no yaltude e nder zone on, e nder leydi Lagine ndin. Si ɗum ɗon gasi, stratégie maɓɓe ɓurɗo on foorude. Stratégie maɓɓe ɓurɗo on foorude. Hannde en yii ko argol désorienta ɓiɓɓe leydi ndin. Argol wi'a on hino ñaawude bandi. Hara non ko bandi kadi. Ko bandi wi'i ñaaway bandi. Ko ɗum minni o Mamadi Doumbouya o alaa barki. Ɓe ittiray o wa fittaandu. Wallaahi, mi neeɓi haalde, minni on hannde lanɗo waraaka e nder laamu Lagine. Kono no saati ka ɓe muncirta o wa bullal. Habbe tu. O yita o loni. Inni wonana e Nations Unies, Union Européenne on waɗay. Ɗon anndi non ko Union Européenne laami Union Africaine. CEDEAO ko Europe laamiiɓe. Si ɓen ɗon waɗi sanction ji maɓɓe ɗin, parce que ko négociation jokka taw. Hara taw ko wiyete kon Émirats Arabes Saoudite. Volowal ngal ngal arata Lagine. Men négocia, Air France arata, Sénégal ɗo kan ngal yaata. Ethiopie Airline arata Lagine. Ay si ɗe volje ɗo kalaama, jama, e nder yontere Lagine laaɓay poy. Allahu Rabbi. Awa ko feeti no arde e nder leydi Lagine ndin. Ko tawata foppu yi'ay faama, tawata satteendi ŋaɗundi aranay leydi ndin. Ay si non gasi, ay si Lagine sofinanaama embargo, ko min haalani on, Mamadi Doumbouya watta e lewru wooturu ka pouvoir. Haray ɓe sofinii mo. Ñande kala nanɗo Lagine waɗanaama embargo, na ko Mali kon de. O wattata ɗon hay yontere. On yahay ko feƴƴata kon. Ɓe wiirinay mo woni. Parce que o anndi population on no tampi. Muraadu moƴƴuru. Gilemɓe ɓen no ɓitti. No sattira, hino ŋaɗi ŋas. Donc, dans ce sens, si ɓe aroyi waɗugol Lagine embargo on, tawa on sumana ko holte kon ka Facebook ɗo. On suma non anndoton, ay Lagine ɗo, hay vol on alaa. Fus rien absolument alaa ko tawata Lagine no mari, sina maison centrale. Ko kala dëkk on ɗo ko maison centrale wonana ɓeyde. Si non gasi, jama on faama, patrie wonɗon arde ka capitale, ko patrie jattirɗo mbuuɗi. Patrie wujjirɗo telefonji. Ɗo non, o patrie ɗo tampinay payle ɗen de. O patrie ko ɓe fokkintini ɗo. Ay ɗon anndi ari patrie alaa ka capitale Conakry. Tawo, ɓe adday pick-up je ko yahata cinq pick-up ka centimètre kippe. Ɗum ko en. Deuxièmement, ko commune de Ratoma on tun kadi ɓe addata patrie. Kono no waɗi taw o patrie ɗo taw no imposé de e nder capitale ngal. Patrie mo ɓe imposé on ka nder saare meɗen. Patrie wonɗo grave. Parce que Mamadi Doumbouya, il s'est senti menacé. Ko ɗum tawade haa ɓe imposé o patrie ɗo. Parce que ɗo anndi, semaine surpassée, hani patrie on no décidi waɗugol patrie ka nder capitale Conakry. Ay min ni on, y avait un coup d'état qui s'est mis en ligne. Mamadi Doumbouya o faami ɗum ɗon. Ɓe adduno lendemain mum ka nder capitale Conakry ton, ka nder ville Kaloum, patrie fooruɗo. Ɓe ari haa ɓe waɗi base ka pont 8 novembre. Tawi on base ɓe faala e wonu 24 heures sur 24. Mais mo anndi hannde, il n'est plus légitime. Il n'est plus légitime. Ko ma o adda patrie e nder capitale ngal. Ɓen non ɓe fonctionnaire jamma e ñalorma goy. Jemma e ñalorma. Haray sukaaɓe ɓen ko wattugol yila, yawgol ko endroit ji public, ko ardingol hakkil. So on ardinaali hakkil, ɓe ara ɓe recruta bus, ɓe nanga, ɓe naɓa. Si ɓe naɓoyi on dépôt, ko innogol on yoɓu mbuuɗi si yalto. So on yoɓaali on yaltata. So on yoɓaali on yaltata. E si ɗum ɗon kadi, yo jama on faamu, kanko Mamadi Doumbouya ko échec total woni ko fokkitani mo. Déjà, il a échoué. Il a échoué. Lannditane lan non Mamadi Doumbouya. Hani lekkol on ko wiɓe darnay kon ka Cellou Dalein. Hay birkire wootere fawaaka e hoore nden tiidanonde ɗon. Hay wootere. Baadi toolu ko hurganoo kon ɗon, hay wootere wattaali ɗon. Hi? Hay fus. Naari ɗon amude kellon, wi'i ɗon lekkol daroto, min ni on ko fenaande. Hannde on to lekkol on fewndi. Lekkol on on to woni. Ko ɗum ɓe ɓaarori, o waray kaydiiji ɗin no ka justice, kamɓe kadi ɓe wata dépassegol justice on. Ari a yaltini joom mum. A liɓi suudu ndu. Ari a didi a waɗi birki. Ayi a darnay lekkol. Lekkol daraaki. Kono ɗum woniri. Ay, men haali, men wi'i ɓe, Kankan ton cuɗɗin liɓaaka. O yi'i ɓe yahi ɓe, he, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Mamadi Doumbouya ittano nene mum Kankan, ɓe warayno ɓe. Hakkunde Allah, ɓe, enen, ɓen nan ko wolten kongoy. Mamadi Doumbouya taw hay o desidi liɓugol cuɗɗin Kankan, ko nene makko o itti ton. Si na ɗum ne, waalatano ñalla. Ɓe ronka yande nene makko. Kono hannde, si a laamike, tawi ka dogin nene ma adda ɓe bofa. Ton kadi ɓe jokkitay ɓe. O dogu min ni on, o dogin ɓe ton. Aray non, mi haalanno maninkaaɓe wonɓe ɓe innugol vive Mamadi Doumbouya. Vous voyez aujourd'hui la conséquence. Les conséquences commencent, vous allez retomber. Parce qu'ils ont commencé de casser les maisons à Kankan. Vous voyez, c'était le Peul. Ɓe fuɗɗike ton. Boke kadi wo ɓe lancay. Il faut que les Guinéens se mobilisent pour défendre vos intérêts. O yi Labe, hari ɓe yahi ɓe ni ɓe liɓay ton. Kono ka jama winnuno ɓe ar ɓe tawa ɓe ɗon. Ɗon ko Labe non. O yi ɓe deƴƴi ka, Mamadi Doumbouya suusa. O testay woni si jama o relasi o ukka yiite. Ko ni o woni naɓirde. O naɓay woni haa o ndara so o sumay. So tawi o sumata, o ukka yiite. Vous voyez les conséquences. Donc les Guinéens doivent être déterminés, motivés. So on waɗaali ɗum, en ndaarindiray ɗo tawa no yurmi. Ndaaren tawen kadi ɓe hoppay en vrai vrai. Soofina en soofinande muusunde. Soofinande wonde fort. Parce que sa ndaari hannde e nder leydi ndi, ko fokkiti kon, hino satti, no hulɓini. Hannde na ñaamete, na ndiyan, na kuuran. O yaay nini Pita e Mamun e Dalaba e Labe, nokkeeli goo ɓe kupi kuuran, fii yo jama wonu révolutionnaire. Fii yo jama o yaltu ka hoore laawi. Haray ko mi anndintinta konu ngun, ko wonugol soudé, wona déterminé. Anndi ton, président Cellou Dalein ɗo, ngal rewruɗon wo laamoto. Woni si jama woni collectif, woni si jama on jonnindiri juuɗe, woni si jonnindiraali juuɗe, woni no wonani, woni no wonana. Mission Cellou Dalein on, c'est comment diriger la Guinée. Ça soit clair pour tout le monde. Pour tout le monde. O laamoto, tawata fop yiya. Ɗum ɗo non, c'était un message qui était passé déjà. Min non nde Cellou Dalein no laamo, o ko dibere ka wana bofa. Awa. No gasa o itta jooni a nene makko sadaka abbe tun. Bandi un no ari no manipula jama on. Regardez cela. Regardez cela. Awa jama. Président Cellou Dalein ɗo o laamoto ngal ɓe gerdi o. A yari ko ɓe faala. O ko naɓugol mo maison centrale. Awa o ngalɗinay men woni. O ngalɗinay woni konu ngun. Haray Gineeɓe ɓe yo wonu mobilisé, wona déterminé, wona yimɓe tawɓe ko fii yo sansu, na yo luttu e tampere, na an profitugol e laamu arngu wo. Si tawi ko non yaara, haray Guinée en gaynaali. Donc, ce que je veux vous dire, c'est d'être motivé, être déterminé, être uni. Donc, ensemble, nous vaincrons. Si ɗum ɗon non lanni, e wo Ba Ousmane. Ba Ousmane en aray ka makko on janngo. Janngo si Allah jaɓi, mi addana on do anndi Ba Ousmane. Ɓe fulɓe tawɓe foppu dartike Cellou Dalein habbe finition maɓɓe on. Ne vous pressez pas. Leurs finitions vont taper. Ils vont taper, poto. Vous allez voir. Donc, yo Gineeɓe ɓen anndu. Kala on jokkunooɗo Alpha Condé, darti fulɓe ɓen fewndo ɓe wullina. Hakkunde Allah a waawi wa Général Nouhou Thiam. C'est comme ça ça va passer, hein. Tu vas être comme Général Nouhou Thiam. Parce que so ndaari, Nouhou Thiam ko ni jokkirno Dadis, o aserni fulɓe ɓen, ɓe wari fulɓe ɓen, hoore fenaande. Waye, e hannde, buy no faala yo Cellou Dalein ɗaano, kamɓe ɓe fokkita. Et ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas. Ko mafia. Haray, ko mi anndintinta ɗo fii ñaawugol Alpha Condé, walla ko nannditata e mum, ko fenaande, ko lanndiɗen ɓe, ko yo ɓe yaltin Alpha Condé taw sur les médias, les Guinéens vont le voir. Guinéen ɓe ɓen yi'a mo. Yahino ɗo Alpha Condé. Mais impossible. Impossible de voir Alpha Condé. Impossible depuis le 5 septembre. Quant à moi, Alpha Condé n'est pas en vie. Ça, ça n'engage que moi. Je suis responsable de ma parole. Ñande non, o yalti mi yi'i wo, hara mi andi mo wuuri. Donc, dans ce sens, Mamadi Doumbouya, mo arde waɗugol planji, yawgol hiwroyo fulɓe ɓen. Ce message-là, le peuple doit le savoir. Mamadi Doumbouya arata hiwrogol pullo parce que mo yiɗi on de. Mo arde o waɗa birdi birdi. Birdi birdi foruɗo non. On birdi birdi makko non. Gine ɓe no droit faamugol. Moƴƴa ko manipulation. Manipulation de la base. So aroyi ko fulɓe ɓen, menen ɗo men appréciata. Surtout moi, je vais pas apprécier. Donc, hunde wonde clair, ɓe memminay délégation ji, wi'ugol no yaade hiwroyo fulɓe, hiwroyo kaari e kaari. Lagine ɗo, en besoinaki e hiwrondiral. Ko landiɗe Mamadi Doumbouya ko waɗu 15 mois, organise élection o furkanno. So yo watta ɗum, et on l'avertit ici de sortir par la grande porte. So jaɓaali, le temps est le meilleur jugera. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est pour vous dire, o message ɗo ko yo sendutu mo, mo kala hawra e makko. Je vous souhaite une excellente soirée et je vous embrasse. Merci beaucoup.